Adesso vi faremo vedere cose mai viste fino ad ora. Cose che... Casi dell'altro mondo. Cari amici della notte, siamo a Dalmine. E adesso un incontro ravvicinato con una vegliarda signora che ha deciso di passare la sua serata qui sul marciapiede. Scusi, signora. Basta, basta. Tutti s'accorsero con uno sguardo che non si trattava d'un missionario. C'è chi l'amore lo fa per nome, chi se lo sceglie per professione, bocca di rosa né l'uno né l'altro. E lei aspetta l'autobus? Per passione. Ma la passione spesso Che bravo ragazzo. Ma dico, ma a proprietà buona, senza indagare se il concupito ha il cuore libero oppure amore. Ma a pensione quannu t'a dunanu? Bocca di Rosa si tirò addosso l'ira funesta delle cagnette a cui aveva sottratto. Questa era per voi, amici Mattacchioni! Amici della notte, ecco tutte le donne di Vincenzo.